Basit laing nadagsen ket mabalinen amar po og tirangtay iti barangay Poblasyon 1 Pasukin, Ilocos Norte. Daytoy ket kalpasan ti panakakarkar ti daga iti baba tirangtay nga isu ti mangtengel ti pungto iti rangtay iti nasa o alugar. Kuna ni Mr. Marshall Bagawisan may sa motorista akid dawda ang matarimaan daytoy gapot mabalin apakatayan dagiti lumabas apada na ang motorista. Ilang daw-dawat sir ket ma-repair ko no mapasya at ikabitan nga panahon sir at kamot nga ganda nagdigiti ko kailian tayo ili pasukin ng runay ti barangay do sir. Mainaig iti daytoy ket nasakit tinakam ni Mrs. Nenet Batuyong makinkukwa ti daga akastoy ti pimayaan dagiti kontraktor anang obra iti daytoy. Ay nasakit da kayo man agsaang itak pa idi. Agsaang itak idi kinasarita da kami. Agsaang itak kasi sinungatat hana makaungat. Makaungat ka kasi talaga nga maditriknak nga talaga. Kabayatan na ket na ipaiman kani District Engineer Glenn Miguel Tiplano ken panaka-implementar na daytoy ket manamnama aplastaren da. Na-report kanyak tungkol di jay so pina-check ko dito planning no kailangan nga i-revise jay plano so be it i-revise pero may ipagunay-gunay ko nga i-repair mi din alaman din na perdi jay. Mangnamnama dagiti residente iti Poblasyon 1 Pasukin, Ilocos Norte nga iti mabita panawen ket masimpana daytoy apaset tirangtay. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.